blok apa saja musik ini. Nah, cara buatnya adalah pertama kami 1 2 3 4 1 2 3 4 hanya seperti ini ya, 2 gitu ya. Lebih terus terus ini ada garis lawannya ya, kita akan ini 3 2 3 pas jembatan pertanyaan tadi ini saya juga blok yang buat itu lalu kalau sudah ini kita taruh 2 blok lalu kalau yang terakhir akan jadi seperti ini. Taruh ini seperti ini, seperti ini. Lalu kita kasih wajah. Nah, jadilah burung kita. Oh. Baik, jangan lupa subscribe dan like, komen. Terima kasih.